Артабан без һеҙҙең менән һөйләшеп китәбеҙ модаль ҡылымдар тураһында. Яғни, без беләбеҙ, ниндәйҙер телдә һәр ваҡыт модальлек, мөнәсәбәтлек дигән әйбер бар. Яғни, нимә ул модальлек? Модаль ҡылымдарға, модаль һүҙҙәргә шундайыраҡ һүҙҙәрҙе инделәр. Кәрәк, теләйем, яратам һәм башҡалары. Яғни, нимәлер эшләргә яратам. Кешенең мөнәсәбәтен белдерә, тимәк, ниндәйҙер эшкә ҡарата. Шуны эшләргә кәрәк, тимәк, кәрәклекте белдерә. Мөмкин, менә шундайыраҡ һүҙҙәр. Шуға күрә лә ғәрәп телендә лә ошондай ҡылымдарҙы беҙ ҡулланабыҙ. Һәм уларҙың иң таралған бер нисәүһен беҙ һеҙҙең менән теркәп китәйек. Ул да булһа, ул беҙ инде уны хәҙерге заманда әҙер формала яҙабыҙ. Мәҫәлән, мин теләйем тигән форма ул уриду. Уриду, тимәк, мин теләйем. Уриду. Һәм артабан, әлбиттә, был мин нимәлер эшләргә теләйем тип әйткән ваҡытта, артабан беҙҙең уридунан һуң килә ән тигән китәксә. Ән тигән китәксә килә, һәм шунан һуң артабан ҡылым килә. Менә әйҙәгеҙ, башта башҡорт телендә ҡарайыҡ әле. Мин уҡырға теләйем. Мында китап уҡыу тураһында, ниндәйҙер китапты уҡырға теләйем. Уриду тигән һүҙҙе беҙ яҙҙыҡ, менә ул теләйем. Артабан уҡырға тигән һүҙгә иғтибар итәйек әле. Был беҙҙең инфинитив форма. Рус телендә лә инфинитив форма тип атала, башҡорт телендә тағы ла уны уртаҡ ҡылым тип тә йөрөтәләр, уҡырға. Нимә эшләргә? Рус телендә что делает, что сделает тигән һорауға яуап биргән һүҙ тиҙәр. Менә беҙ һеҙҙең менән һөйләшкән инек быға тиклем тәүге дәрестәрҙә, ҡылымды ҡараған ваҡытта, ҡылымдың тәүге дәрестәрендә ғәрәп телендә инфинитив юҡ. Ғәрәп телендә уртаҡ ҡылым формаһы юҡ. Ғәрәп телендә нимә эшләргә тигән айырым ҡылым формаһы юҡ. Тигән һорауға яуап биргән айырым ҡылым юҡ. Шуға күрә лә ғәрәп телендә был осраҡта нимә була? Мин уҡырға теләйем тигән осраҡта, мында инде мин тигәнде беҙ күрәбеҙ, ул уриду тигәндең эсенә инеп киткән мында. Шуға күрә лә быны беҙ тағы ла ҡарарбыҙ бындай формаларҙы. Менә быны беҙ бергә тәржемә итәбеҙ, мин уҡырға теләйем дип. Хәҙер мин теләйем дип. Уҡырға тигән һүҙҙе беҙ яҙыр өсөн, менә ошонда башта ҡуябыҙ ән тигән китәксәне. Һәм артабан уҡырға тигән һүҙҙе мин уҡыйым тип яҙабыҙ. Мин уҡыйым. Уҡыу тигән ҡылым беҙҙең ҡараә. Шулай бит? Ҡараә, тимәк, ул беҙҙең уҡырға. Ҡараә. Йәйәсендә унда беҙҙең бирелгән о хәрефе. Ҡараә ул мин уҡырға. Ҡоран тигән һүҙ шунан килеп сыҡҡан. Ҡараә. Хәҙер уриду тибеҙ ҙә, мин теләйем, ән тигән китәксәне ҡуябыҙ ҙа, ошо ҡараә тигән ҡылымды ошо форма ҡуябыҙ. Яғни мин уҡыйым тип. Мин тигәс ә хәрефе була, артабан тамыр хәрефтәр, беренсе тамыр хәреф сукун менән, икенсеһе а булғас фәтхә, һәм менә бында ошонда туҡтап торабыҙ. Ҡарағыҙ, килеп сыҡты. Уриду ән аҡра у әлегә. Уриду ән аҡра у. Мында һүҙ тәртибе башҡорт теле менән ғәрәп телендә төрлөсәрәк, шуға күрә лә тәржемә иткән ваҡытта һүҙмә-һүҙ мин теләйем, ән китәксәһе мин уҡыйым. Һәм менә бында тағы ла бер үҙенсәлек бар яҙған ваҡытта. Менә ошо ән китәксәһе ул мотлаҡ рәүештә ҡулланыла, модаль ҡылым менән ябай ҡылымдың араһына ҡуйыла. Һәм тағы ла бер үҙенсәлеге ул ошо һуңғы хәрәкәне фәтхәгә әйләндерә. Беҙҙең хәҙерге заман ҡылымда дамма киләйне, әммә ошо ән китәксәһе уны әйләндерә фәтхәгә. Һәм шуға күрә лә килеп сыға уриду ән аҡраә. Мин уҡырға теләйем. Әгәр дә мин барырға теләйем тиһәк, уриду ән әҙһәбә. Мин ашарға теләйем тиһәк, уриду ән әкүлә. Һәм башҡалары. Тимәк, беҙ әйтәбеҙ, модаль ҡылымдар башҡорт телендә инфинитив форма менән ҡулланыла, уртаҡ ҡылым менән. Мин уҡырға теләйем, барырға теләйем, нимәлер эшләргә теләйем, һәр ваҡыт ырға әргә, барырға, күрергә һәм башҡалары. Шуны ғәрәп теленә тәржемә итер өсөн күреүебеҙсә ән китәксәһен ҡуябыҙ, артабан ҡылымды хәҙерге заманда яҙабыҙ, мин тип яҙабыҙ. Мин теләйем, ән, мин уҡыйым. Шулай килеп сыға. Ән тигән китәксәне башҡорт теленә айырым ғына тәржемә итеү ауыр. Рус телендә ул ниндәйҙер штоп тигән мәғнәне белдереү ихтимал. Әммә менә башҡорт телендә уны тәржемә итеүе ауыр. Шуға күрә лә беҙ әйтәбеҙ инде, уриду мин теләйем,
ән тәрҗемә итмәйбез. Aqra'a мин укыйм. Һәм aqra'a дигән вакытта һуңгы хәрефе фәтха менән куела. Чөнки ән китәксәһенең функцияһы шунан гыйбрәт ул үҙенән һуң килгән кылымды менә шундай хәлгә куя дип әйтәйек инде. Менә шулайрак безнең форма килеп сыга. Уриду ән aqra'a. Шулай ук уриду дигән кылым менән тагы ла модаль кылымдарның береһе, ул да булһа ул әстатигу. Әстатигу. Менә тагы ла бердә әйтәбез, булар без әдер формала бирәбез, мин дигән формала һәм хәзерге заманда. Әстатигу дигән кылымдың мәгънәһе мин эшләй алам, нимәнелер алам. Әстатигу димәк ул модаль кылым, мәсәлән, мин гарәпчә укый алам, менә шундай формала инде әстатигу. Һәм дә шулай тагы ла шундай кылымдарның береһе, ул да булһа ухиббу. Ухиббу ул мин яратам. Нимәнелер эшләргә яратам. Мин футбол уйнарга яратам, мәсәлән. Мин китап укырга яратам. Менә күрәвегезчә укырга дигән формала, монда безнең шулай ук инфинитивный форма килә һәм шуңа күрә лә уның алдынан менә ошо модаль кылым килә ала дип әйтәйек. Ухиббу. Шуңа күрә лә менә шундай кылымдар, улар безнең гадәттә модаль кылым һәм улардан һуң әнде куябыз. Киләһе ошо кылымдар һәм киләһе хәзерге заман кылым араһында безнең ән китәксәһе була дип әйтәйек. Әйдәгез хәзер һезнең менән бер һөйләм модаль кылым булган берәй һөйләм тәрҗемә итеп караек башкорт теленнән гарәп теленә. Мин мәсҗедкә барырга теләйм. Әйдәгез башта караек. Безгә нисегәрәк нимәне тәрҗемә итәргә кирәк? Димәк, мин дигән һүзне без мөмкин кылым менән кушып язарга гарәп теленә кабул ителгәнсә, теләйм дигән кылымды ул безнең уриду дип әйттек, әзер вариант әлегә безгә. Артабан барырга дигән кылым. Димәк, карагыз, теләйм модаль кылым, барырга безнең инфинитив, уртак кылым. Димәк, уларның араһында беренчедән без гарәп телендә уларны урыннары белән алыштырабыз. Икенчедән уларның араһына шулай ук без куябыз ән китәксәһен. Ән китәксәһен куярга тиеш булабыз. Башта теләйм, ән барырга дигәндә инде мин барам дип. Димәк, барырга түгел, мин барам дип әйтәбез. Мәсҗедкә дигән вакытта безнең ке дигән ялга өстәлгән, ул безнең төбәү килеш, төбәү килештә исегездә булһа гарәп телендә илә дигән китәксә башкара. Ул ялгау түгел, аерым һүз, аерым китәксә. Менә хәзер инде тәрҗемә итеп караек гарәпчәгә. Димәк, әйдәгез башланык. Мин теләйм, уриду. Артабан барырга дигән кылым булгач, без ырга дигән форма юк, динек инфинитив форма, барам дип әйтәбез, әмма уның араһына әнде куябыз. Ән. Һәм мин барам, зәһәбә кылымын алабыз да. Мин барам, әзһәбу. Әмма ән китәксәһе булгач, адакта фәтха куя. Ән әзһәбә. Уриду ән әзһәбә. Артабан юнәлеште күрһәтер өчен төбәү килештең ялгауы гарәп телендә илә дигән китәксә аша белдерелә. Артабан мәсҗид һүзе. Мәсҗид һүзен билдәлегә куяйык. Мәсҗид дигән һүз һәм артабан карайбыз. Илә дигән китәксәне онытмайбыз. Шулай ук ул безнең үзеннән һуң килгән һүзне иялек килешкә куя. Шуңа күрә лә монда без куябыз кәсрәне. Иялек килештең күрһәткесе ул кәсрә. Уриду ән әзһәбә иләл мәсҗид. Уриду ән әзһәбә иләл мәсҗид. Мин мәсҗедкә барырга теләйм дигән һөйләмде без һезнең менән ошолайрак итеп тәрҗемә иттек гарәп теленә. Әйдәгез тагы ла бер һөйләмдә тәрҗемә итеп караек, модаль кылымды кулланып. Мәсәлән, мин китап укырга яратам. Менә монда без шулай ук модаль кылымды күрәбез. Яратам. Нимәләр эшләргә яратам дигән мәгънәле ул модаль кылым һәм инфинитив форманы күрәбез. Укырга, ырга, эргә. Менә ул безнең уның уртак кылым, ягъни инфинитив икәнен күрһәтә. Хәзер тәрҗемә иткән вакытта, димәк, башта без кылым язабыз. Яратам, ухиббу, әзер варианты бар. Укырга дигән форма булмагач, ул безнең гарәп телендә ән аша бирелә. Шуңа күрә араһына әнде куябыз, ике кылым араһына. Тәртип безнең ушулай килеп сыга. Яратам, ән һәм мин укыйм. Укыйм дигәндә мин укыйм дибез. Артабан китап. Игътибар итегез, китап безнең кемдә нимәне дигән сорауга җавап бирә. Мин китап укырга яратам. Кемдә укырга яратам? Нимә укырга яратам дигән. Ягъни кемдә нимәне дигән сорауды биреп була. Шуңа күрә ул безнең төшем килештә тура тултырусы булып тора. Төшем килештә. Төшем килеш булгач, без аны
фәтха белән куярга тиеш булабыз. Мин дигән һүз ул ошо ук яратамдың эченә инеп киткән, уны аерым язып тормыйбыз. Димәк, менә без якынса тәрҗемә итү өчен әзерләндек. Хәзер тәрҗемә итеп караек. Беренче һүз безнең яратам. Ухиббу. Артабан без әйттек ан һәм мин укыйм дигән кылымда караек. Караа дигән кылым укырга. Караа. Яисендә унда безнең а. Мин булгас аны куябыз. Артабан хәрефләрне күсереп язам, хәрәкәтләрен куймайса гына. Һәм иткә төшерәбез. Беренче тамыр хәреф ул сукун менән хәзерге заманда. Икенче тамыр хәрефнең хәрәкәте ул менә тора. Фәтха куйдык. Һәм адаккыһы ул безнең у менән. Менә килеп чыкты безнең әзер вариант. Ухиббу ан aqra'a. Артабан дәвам итәбез. Ухиббу ан aqra'a. Артабан китап дигән һүз. Әл менән алабыз билдәле итеп. Итебезгә төшерәбез. Әгәр дә ниндәйдер һүзне язабыз икән, без шунда ук һорау биреп карайбыз кылымдан сыгып. Кемдә нимәне дигән һорауга җавап биргән һүз гарәп телендә төшем килештә һәм уга төшем килештең күрһәткесе буларак дигән хәрәкәне фәтханы куябыз. Һәм безнең һөйләмебез ошылай килеп чыкты. Ухиббу ан aqra. Тагылабында без бер моментта онытканбыз. Ан дигән китәксә булганга күрә, монда безнең у түгел, ул әйләнә шулай фәтха менән. Ухиббу ан aqra'a al-kitaba. Al-kitaba безнең шулай ук фәтха менән, чөнки төшем килештә. Менә ошылайрак итеп модаль кылымнарны без тәрҗемә итә алабыз гарәп теленә.